إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Alhamdulillah, tou grander, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki finn fer desann ver nou lemeyer de so bann lansegnman e li finn pran laresponsabilite pou prezerv so relizion. Lislam, se pa din ki finn prepare par bann imin, se pa bann inspirasion ki dimoun finn gagne depi Shaitan. Lislam, se enn din ki finn prepare par Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Rabbul Alamin finn pran laresponsabilite pou prezerv so din. Alor sak mizilman, li enn devwar lor li pou ki li sers Lislam ki'nn prepare par Allah subhanahu wa ta'ala dan tout so lotantisite e li res lwin de tou legarman. Pena dout ki se enn gran faver Allah Rabbul Alamin lor enn dimoun, si Allah Ta'ala finn esap li depi shirk ki ena dan Sunnat Jamaat. Pena dout ki se enn gran faver Allah Rabbul Alamin lor enn dimoun, si Allah Ta'ala finn sov li depi bann fos zistwar ki ena dan liv Tabligh Jamaat. Me lakestion ki se poz, eski si enn dimoun li napa dan enn ant sa de jamaat la, li pa Sunnat Jamaat, li pa Tabligh Jamaat, eski savedir li lor laverite? Eski savedir li finn pran le semin de Jannah? Alor se sa nou explikasion azordi, se sa nou khoutba azordi. Anverite, dan later, lor later Allah subhanahu wa ta'ala, seki nou apel Sunnat Jamaat, se bann dimoun ki finn pran le semin de shirk. Zot din, li repoz lor shirk. Pareyman, seki nou apel Tabligh Jamaat, zot Lislam, li repoz lor plizier bann fos zistwar. Alor, dan nou kontex Lil Moris, eski seki apel Tawhid Jamaat, eski ena bann egare parmi Tawhid Jamaat, ena bann dimoun ki zot finn pran semin lanfer parmi Tawhid Jamaat oubien non? Sertin zot finn krwar ki dan Tawhid napena egare, me sa se enn erer kapital. Kan nou get Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn predir legarman, li finn predir divizion, li pa finn dir so ummat pou diviz an trwa jamaat, Sunnat Jamaat, Tabligh Jamaat, Tawhid Jamaat, me li finn dir so ummat pou diviz an 73, vedir parmi seki nou apel oubien seki pe konsider zot mem Tawhid, pou ena parmi zot seki apel bann egare. E si koumsamem, kan nou pran dan prezans bann sahaba radiyallahu anhum, prezans bann sahaba, legarman ti fini pran nesans. Legarman ti fini pran nesans. Si bann sahaba ankor vivan, legarman finn pran nesans, ki drol nou pe trouv drol kan nou pe dir, parmi sertin ki finn al aprann dan Larabi Saoudit, zot vini, zot pe propaz legarman. E koumsamem, kan nou pe get lepok ki nou pe viv, sa kantite ki nou finn elwagne depi lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pli nou pe elwagne depi lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se pa ki nou bizin trouv drol kouma ena bann egare parmi nou, me pli nou pe elwagne depi lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, drol se kouma ankor ena dimoun pe mintenir lor semin drwa. E koumsamem, kan nou get Maladi Khawarij ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn averti kont sa, e ki sa finn pran plas kom enn premie legarman parmi bann mizilman dan sa oummat la. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer nou kone, "Kullama kharaja quti'a akthar min 20 marra." Plis ki 20 fwa, Abdullah ibn Umar, li'nn tann Leprofet pe dir, bann Khawarij pou lev latet e pou koup bann la, bann la pou lev latet, pou koup bann la. Plis ki 20 fwa, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, Khawarij, se enn maladi ki pou res leve mem, li pou vini. Leprofet dir, "Hatta yakhruj fi iradihim ad-Dajjal," ziska ki se dan zot group mem ki Dajjal pou aparet. Donk, sa se premie kiksoz ki nou bizin konpran, ki fodre pa nou trouv sa drol, pa trouv sa krim, kan pe dir parmi bann tawhid, ena bann egare, oubien bann ki apel zot Tawhid Jamaat. Zot plito bizin konsider zot kom bann vander de tawhid. Kisannla ki vre Tawhid Jamaat? Anverite, vre Tawhid Jamaat, bann frer, se seki nou apel bann Salafi. Bann Salafi, se zot ki vre tawhid, parski kan nou get da'wa bann Salafi, nou donn valer a tawhid plis ki tou. Nou angaz nou dan lalit kont shirk plis ki tou, par permision Allah subhanahu wa ta'ala. Mo napa asiz ansam avek Maulana pou fer Fatiha, mwa. Mo napa asiz ansam avek bann ki zot pe kooper dan lemal oubien zot pe propaz shirk. Donk, kan nou get bann tawhid, nou ena parmi zot seki nou apel bann vander tawhid, parski zot napa pe amenn lalit ki bizin kont shirk, e zot napa pe met lanfaz ki bizin lor tawhid. E an gro, kan nou pou get sa bann ki finn tom dan legarman la, olie ki zot invit ver tawhid, olie ki zot angaz zot dan averti dimoun kont shirk, zot lislam li tourn otour le retour du khilafa, le retour du khilafa, le retour du khilafa. E alor, da'wa de bann Salafi, se li pe ansegn ou kouma lislam pir pou rant, pou retourn dan ou lavi. Reviv lislam, reviv lislam, retourn ver din Allah subhanahu wa ta'ala. Sa se da'wa de bann Salafi, sa se lislam de bann Salafi. Retourn lislam dan ou lavi. Alor, lislam de bann Salafi, se lansegnman. Parey kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn et anvwaye kom enn ansegnan. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma." Leprofet finn et anvwaye pou pirifie bann dimoun, pou ansegn bann dimoun leliv e sazes. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Walakin ba'athani mualliman muyassira." Me Allah finn anvway mwa kom enn muallim, kom enn muallim. Donk, da'wa de bann Salafi, se lansegnman de lislam, kontrerman a bann ki finn tom dan legarman, plito zot lansegnman, zot tourn otour bann evennman de laktialite. Zot khoutba, zot bann kozri, zot bann leson, zot bann poster, zot bann comment lor Facebook, tousala pe tourn otour bann evennman de laktialite e zot res donn sa oummat la bann fos lespwar. E kan nou get bann da'wa de bann Salafi, se sa da'wa ki haq, parski avek nou, ou pou tann bann Salaf, e ou pou tann bann oulama, ou pou tann Imam Malik, ou pou tann Imam Ahmad, ou pou tann Al-Awza'i, ou pou tann Sufyan al-Thawri, Sufyan ibn Uyayna, Al-Fudayl ibn Iyad, Abu Zur'a, Abu Hatim Ar-Razi. Alor, ou pou tann sa bann kalite non la. Avek bann Salafi, ou pou tann Al-Barbahari, Al-Ajurri, Ibn Battah, Al-Lalaka'i, Ibn Taymiyyah, Ibn Al-Qayyim, Muhammad ibn Abdul Wahhab, Sheikh Al-Albani, Sheikh bin Baz, Sheikh Uthaymin, nou pou tann Sheikh Ahmad Al-Najmi, Sheikh Muqbil Al-Wadi'i, nou pou tann Sheikh Fawzan. Donk sa se da'wa bann Salafi, enn da'wa ki pe retourn ou ver bann Salaf dan lepase, e pe dir ou, swiv lepa de bann oulama kontanporin, dan nou lepok. Kanta bann ki dan legarman, kanta bann fos tawhid, kanta bann kabose, kanta bann vander, bann non ki ou pou tande kot bann la, Mawdoudi, Sayyid Qutb, oubien Hassan al-Banna, Yusuf al-Qaradawi, e addadu, sak enn dan sa bann la enn khoutba oubien plizier khoutba kapav fer. Kantite legarman ena avek sa bann dimoun la. E sa se zot bann savan, swivi par bann ki pa konsidere kom bann savan, oubien bann ki'nn plonze dan legarman, bann non ki ou pou tande, mwa mo temwin, bann non ki finn pran dan khoutba, lor mimbar masjid, Haroun Yahya, Tariq Ramadan, Zakir Naik, Youssouf Estes, Nouman Ali Khan, oubien Mufti Menk, sa se bann la zot relizion, sa se zot Lislam. Mufti Menk, oubien bann ki'nn pran nesans azordi, pe fer akter lor lekran, sa se Lislam. Sa se Lislam bann akter. Nou, nou pe retourn nou ver Sheikh Fawzan. Nou, nou pe dir ou retourn ver bann oulama. Twa, to dir mwa vinn swiv bann akter. E koumsamem, kan nou pou trouv sa bann la, zot size, se le retour di khilafa, alor, zot tourn otour de kiksoz oubien trwa kiksoz. Khilafa, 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 Leta Islamik, Leta Islamik, Leta Islamik, jihad, jihad, jihad. Alor, sa se bann size, koumadir, zot kontan, zot eklat mimbar lor la, e sitan zot eklat mimbar, ziska ki zot dir, napa filme mwa, napa anrezistre mwa, mo pe eklat mimbar pou dir fer jihad. Sa bann la, se sa zot din. Alor, kan nou trouv zot pran sa direksion la, kouma zot finn salir Lislam? Kouma zot finn fer mizilman gagn onte? Nimero 1, zot finn fer krwar, parmi sertin, finn fer krwar ki dan pei ki nou pe viv, nou bizin ena enn parti islamik pou ki nou defann drwa de bann mizilman. Si twa 90 to ne, si twa 2000 to ne, be to napa konn nanye. Kone ki, dan lezane 90, ti ena Hizbullah, ki ti pe fer krwar li vinn pou sanz mizilman dan Lil Moris. Ti vinn fer krwar ki se samem pli gran lalit dan din Allah subhanahu wa ta'ala. Sot Hizbullah, li vinn FSM, sot FSM, ti mama li ti pou vinn PLM, zis par koste-koste avek MSM. Donk, sa se bann dimoun ki, get ki Lislam ki zot prezant ou, zot prezant ou enn Lislam, swadizan, pou al fer jihad dan parlman. E samem dimoun la, kan li'nn eli, li'nn pran ou vot, li'nn pran ou vot lor nom Allah, li dir haram vot sa bann la, vot mwa. Kan li'nn eli, li dir mo politik, li rien a fer, ni avek Lislam, e ni avek spiritialite ladan. Mo politik, li rien a fer avek sa. E koumsamem, avek zot politik, oubien zot khilafa, zot Leta Islamik, zot res servi langaz Lanpir Otoman, Lanpir Otoman, koumadir, zot res lamante lor la. Ou kone ki vedir Lanpir Otoman? Lanpir Otoman, se enn lanpir shirk. Se enn lanpir dan lignorans. Li pa ti reprezant nanye. Me sa bann la, zot ale mem, e pa zis sa. Ena finn gagn kouraz pou dir ou, bann ki pe prezant zot kom tawhid, bann vander tawhid, zot dir ou, se akoz da'wa de Muhammad ibn Abdul Wahhab ki Lanpir Otoman finn tonbe. E koumsamem, ena dir ou ki lamonarsi, se enn pli gran bid'a, se enn parol ki'nn prononse lor mimbar dan masjid laba. Samem pli gran bid'a, lamonarsi. Tou sa bid'a ki bid'ati fer, li pa trouve. Ki bid'a li trouve? Larabi Saoudit ena lamonarsi, e ki pourtan, bann frer, lamonarsi, li exis depi lepok Muawiya, li finn exis dan lepok kat imam, personn pa'nn trouv problem. Zot, zot trouv, koumadir, samem pli gran problem, lamonarsi, vedir, zot ena enn problem avek tou bann ki alatet, e zot res kritik bann pei arab, zot res, samem zot kalma, samem zot tasbih, zot res kritik bann pei arab, sirtou Larabi Saoudit, e zot res koz konsernan pese de bann gouverner, pese de bann prins, ki sa, ni li konsern ou, ni li ed pou ogmant iman de ou garson, zenn garson, zenn tifi, e ni li enn solision. Alor, se sa zot khoutba, ziska azordi, semenn pase, pe fer khoutba dan sertin bann masjid, pe koz konsernan pese de bann lerwa, e zot prezant tou bann lerwa kom bann gouverner ilezitim, e ki sa term gouverner ilezitim, li pa exis dan sharia. Pena sa, parski bazan lor ijma, tou bann savan dakor lor la, ninport kisannla, ninport ki fason li'nn vinn o pouvwar, Enn fwa ki linn vinn o pouvwar, nou respekte li kom le sef de bann mizilman e nou akonplir nou devwar anver li par konsider li kom nou sef dan sa pei la. Donk, zot ale mem, bann gouverner arab, se bann gouverner ilezitim, bann gouverner ilezitim, gouverner ilezitim, zot ale mem avek sa. Zot prezant bann gouverner arab kom samem sours dezoner de sa oummat la. E sa, se te enn dialog ou enn sega ki zot ti pe ale mem avek sa. Pourtan, Hosni Moubarak inn tonbe. Pourtan, Ben Ali inn tonbe. Pourtan, Saddam Hussein inn tonbe. Pourtan, tou seki inn arive, me sitiasion ankor parey. Zot ti pe ale mem avek gouverner arab, gouverner arab, gouverner arab. Tou sa bann gouverner arab ki'nn tonbe la, ki sa finn sanze? Kouma sa finn aport dibien pou sa oummat la? E koumsa mem, bannla direkteman, indirekteman, direkteman, indirekteman, zot fer takfir, e sa, se enn pli gran pese la, sa. Se enn pli gran legarman la. Zot koz an term, vedir lerwa kafir, prins kafir, zot ale mem avek sa, san ki an verite, zot ena definitivman, san ki zot ena rezon. Alor zot servi bann langaz kouma tarout, bann gouverner se bann tarout, vedir bizin fer koufr avek bannla. E koumsa mem, zot prezant, zot insit ver ranversman dan bann pei arab, ranversman dan bann pei arab, pou ki, kouma dir, pei mizilman, pei arab, nou lager antre nou. Lerla Lamerik pou vinn par deryer, gran misie, li pou vinn met lord isi, apre. Ler Lafrans pou vinn par deryer, gran misie, li pou vinn met lord, li pou vinn met swadizan met lord. Alor, kone ki tou sa bann seki pe invit ver ranversman, li rien a fer avek Lislam. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn koz konsernan bann gouverner ki zot napa pou lor sunna, li dir, "وأن لا ننازع الأمر أهله إلا أن تروا كفرا بواحا عندكم من الله فيه برهان." Zot napa gagn drwa lev kont enn gouverner. Zot napa gagn drwa ranvers enn gouverner tan ki zot napa trouv de so par enn koufr okler. Enn koufr okler. Donk, tan ki nou napa trouv koufr, nou bizin respekte bann gouverner arab. Alor, zot trouv, ena bann ki dan sa bann pei la, zot bizin respekte zot gouverner. Sa bann la, zot invit ver ranversman dan bann pei kafir, zot invit ver manifestasion dan partou kot zot reste. Dan Moris, tou ti zafer ki kapav rasanble dimoun, ki kapav fer enn manifestasion, zot premie lor la, kouma dir, samem zot dir, manifestasion. Konbien manifestasion finn fer dan lemond? Ki sa finn sanze? Ki sa finn sanze? Kouma sa finn amelior lasitiasion? Me nou ankor trouv bann dimoun, zot emerveye par sa, seki apel manifestasion, desann lor sime, kriye kouma bourik, blok sirkilasion, dimoun malad, pa enn problem. Dimoun inn tase par deryer, pa enn problem. Nou, nou pe fer manifestasion. Kan ti ena sa dan Lislam? Kan ti ena enn kiksoz parey dan Lislam? E zot ale mem, zot res kritik bann oulama. Swadizan bann oulama se bann vander din. Swadizan bann oulama se bann ki pe soutir bann lerwa. Anverite, li napa koumsa, bann frer, par permision Allah subhanahu wa ta'ala. Parmi zot bann size, kan zot koz konsernan Dajjal oubien jihad, ena parmi zot, sitan, kouma dir, zot emerveye par sa bann kalite kiksoz la, zot finn prezant enn parmi bann pli gran falsifikater ki ena dan lemond, ki apel Imran Hosein. So explikasion lor Dajjal, zot prezant sa kouma dir enn pli gran explikasion. Sitan, kouma dir, zot pe krwar kan pou fer tasbih, Izrael tonbe, Izrael tonbe, Izrael tonbe, Izrael tonbe, ti pou tonbe, me si kouma nou tou fer tasbih. Si pa fer tasbih, Izrael tonbe. Be nou ti ava fer tasbih, be pa fer tasbih, Izrael tonbe. Izrael napa pou tonbe par fer tasbih. Izrael tonbe, lamor pou Lamerik, lamor detri, lamor pou Lamerik. Sa bann parol la, li napa sans nanye. E koumsa mem, ziska dan nou pei Moris, bann frer, ziska dan nou pei Moris, zot servi langaz, prepar nou pou jihad, prepar nou pou jihad, e ki dan Lislam, dan enn pei kot nou minorite, pena jihad. Dan enn pei kot nou minorite, pena jihad, nou napa gagn drwa koz an term jihad, parski sa pou amenn pli boukou ditor a lakominote. E koumsamem, zot res fer lapel, boykot lartik sa enn pei la, boykot lartik tel pei, li napa pe realize ki so mama, so medsinn, sorti depi samem pei ki li pe dir bloke, boykote. Oubien sa bann ki pe dir boykote la, so portab, so laptop, sorti depi samem bann pei la. Alor, nou napa bizin vinn bann dimoun, koumadir, nou zis gagn lanvi boykote, nou napa kone kot nou pe ale. Parmi sa bann la, ena ki zot finn dakor avek bann atanta swisid, ki finn touy bann inosan, finn touy bann madam, finn touy bann zanfan, ena finn prezant sa kom jihad. E koum lerlamem ki, swadizan, pou met khilafa debout, pou met Leta Islamik debout, zot dir se pa le moman pou refit bidati. Se pa le moman pou refit bidati. Zot ankoler kan refit bidati. Pa zis ki zot pa refit bidati, zot koumans onor bidati, zot invit ver linite avek bidati, e zot koumans dir, pran seki bon avek bidati, e koumsamem, pou atir bann zenn ver zot ideolozi, zot vinn avek seki apel sketch anashid, sketch anashid, e samem zot din. Bann frer e bann ser, sa Lislam ki nou pe invit ou ver sa, ad-da'watu salafiyya, din de bann, ki bann salaf ti lor la, nou pe dir ou vinn enn salafi, mor kom enn salafi, pou ki ou napa tom dan bann trou dan dounia e dan axirat. Nou sit ou, kouma dimoun finn tom dan trou, pa enn, de, konbien trou sa bann kabose la finn fer nou tonbe. An 1979, finn ena revolision dan Liran, Khomeini, ki bann oulama dir li enn kafir, so akida shirk, li'nn vinn pou touy mizilman. Dan sa lepok la, to pa ti ankor ne. Dan sa lepok la, bann kabose ti pe dir, le retour de l'islam. Ena ti mem dir, se limem ki bizin vinn Amirul Muslimin. Alor, get dan ki fason bann la finn fer ou tom dan trou. Koumsamem, an 1991, bann la ti prezant Saddam Hussein koumadir le sauveur de l'oumma. Swadizan li pe manz ek Lamerik, Lamerik pou dekouyone. To'nn kontan kan ti kriye lor mimbar, pou dir, kan ti pe dir, Saddam pou fer Lamerik dekouyone. Twa ki'nn dekouyone, e mil kout koumsa bann la pe fer twa dekouyone, to ankor pe apresie sa kalite langaz la. E koumsamem, an 91, ti ena viktwar de FIS dan Lalzeri, enn parti swadizan islamik. Sertin ti pe prezant sa dan Larabi Saoudit, nou ena Salman Al-Aouda, kan ti pe koz konsernan sa, koumadir le retour de l'islam. Finalman, le pep alzerien finn bengn dan enn larivier disan. Akoz sa bann kalite dimoun la, al lir bann frer, si ou pe krwar, pe invit ou ver foste. E koumsamem, dan lane 2000, bann la ti pe prezant Leta Taliban dan Afganistan kom le sel Leta islamik ki bizin al fer jihad laba, bizin al donn zot koudme. To Leta Taliban inn disparet. Koumsamem 2001, zot inn prezant Oussama Ben Laden, ki li ena akida Khawarij, zot inn prezant li kom enn ero de Lislam. Li'nn fer Lamerik gagn dimal. Ki dimal li'nn fer Lamerik gagne? Kan to pou konpran ki kan to tap to latet avek miray, se pa miray ki gagn dimal, se to latet ki kase. Konbien ankor to pou fer bann zenn mizilman pran zot latet tap lor miray, pran latet tap lor miray? Lislam napa finn ansegn sa. E koumsamem, 2006, bann la prezant le Hezbollah du Liban kom bann ki'nn fer bann Zwif tranble. Fos! Izrael, li rien a fer avek Hezbollah, se pa so lennmi ki pe traverse la konn meyer. Me selman, sa bann la se bann lennmi de Lislam. Sertin ti pe krwar, ti prezant Hezbollah koumadir se bann sover de Lislam. 2009, bann la prezant Erdogan, le fitir khalifa. Kot to khalifa? Kot to khalifa Erdogan? Ena ti met bone rouz, li pe salie Erdogan kom prosin khalifa. Kot to bone rouz? Kot to Erdogan? Ankor konbien trou to pou fer sa oumat la tom ladan? E koumsamem, 2011, ena le printan arab, bann la dir le retour du khilafa. Kot khilafa? Enn pei kouma Libi. Kisannla ti pe dirize, sa pa konsern nou, enn fason parle. Zordi li'nn vinn an de. Zordi, kouma dir, nou'nn kas so de lipie, nou'nn paraliz li. Samem ki to'nn kontan? Samem ki to'nn kontan? Kantite disan ki'nn verse dan printan arab, nou finn ena sertenn ki kan ti ena sa, khoutba lor khoutba, tou inn kasiet. Tou inn kasiet, zot napa ena anrezistre. Si ti kapav montre ou, kan ti ena 2011, kan ti ena printan arab, kantite kriye ki bannla finn kriye, zot ti pe fer ou krwar le retour di khilafa. 2012, Morsi, li eli dan Lezip, bannla dir le prosin sover oubien le prosin liberater de la Palestine. Kot to Morsi? Kot Palestine finn et libere? Zis ar parol, zis ar parol, samem parol pou anbet lamas mizilmann. 2014, gagn ISIS. Sertenn parmi bann tawhid dir ou, sa se bann vre mouahid. Sa se bann vre mouahid. Se pa akizasion. Allah finn fer li, limem upload sa video la lor YouTube pou ki ziska qiyama, sa pou debout kom enn temwin kont li, ki li ti enn dimoun ki li finn invit nou bann zenes dan sa pei la, ver sa konsepsion ISIS la. Koumsa mem, 2023, Hamas koumans lager, bannla kriye viktwar. Get kouma nou'nn fer Izrael gagn dimal. Get ki sa finn amene. 2023, 2024, 2025, 2026. Pe touye mem mizilman dan Gaza. Pe touye mem mizilman. Bannla dir viktwar, sa osi viktwar. E la, 2026, enn malprop kouma Liran, enn malprop kouma Liran, enn kriminel kouma Liran. Ena sertenn lor mimbar Masjid Tawhid pe flat sa kalite dimoun la. Kot nou Lislam koumanse, kot li termine? Kot nou din, kot nou tawhid? Alor se sa, bann kabose, bann ki dan legarman. E koumsa mem dan nou pei, kouma bann dimoun finn anbete par sertenn sa bann kalite, bann ki finn invit ver sa kalite ideolozi la. Nou ena sel ki 90 a 2000, li kouma dir limem ti pli gran terib dan Lil Moris antan ki tawhid. Li'nn terminn par vinn kouma Qadiani. Li dir ou, kan ti pe bat li dan prizon, so rouh inn sorti depi so lekor, pe get lapolis bat li. Li dir, Allah ti pe fer li reviz Koran. Allah fer li reviz Koran e li koriz sel kan sel pe lir. Koumsa mem, Allah ti dir li, to pou eli dan eleksion. E sel, li dir ou, so nom mansione dan hadith. So nom, zordi kan mo pe dir ou sa, 27 bann ane de sela, kan mo ti dir sel dan legarman, ou kone kalite ankoler dimoun ti ankoler? Ou kone konbien ankoler dimoun ankoler ziska zordi? Ena dimoun napa pou met lipie dan nou masjid, parski mo ti sa dimoun ki 27 an de sela, mo ti dir sel enn dimoun ki dan legarman. E koumsa mem sel dir ou, li pe mont enn tipe pli ot lor mimbar pou ki Allah Taala trouv li pli bien. E koumsa mem, parmi bann egare dan sa pei la, ti ena enn, li ti koumans par dir, pena tarawi dan Lislam, pena tarawi. Finalman, li'nn terminn par dir, ena erer gramatikal dan Koran. Kot li'nn sorti, kot li'nn al termine? Alor, o twa mizilman, o twa ki dir tawhid, napa les twa anbete par sa bann kalite dimoun la. Javed pou dir twa, napa ekout sa mourtad la. Dan enn ti moman ankor, nou khalifa ki pe kasiet, li pou konkerir lemond. Asraf pou dir twa, napa ekout sa bann sikopat la. Dan enn ti moman ankor, nou bann pirog pou sorti depi Grand Gaube, nou pou al atak Lamerik. Abdoul pe dir pou dir twa, napa ekout sa dimoun ki'nn vann so din akoz dolar la. Dan enn ti moman ankor, nou bann oulama ousuli pou met enn vre Leta Islamik. Karmali pou dir ou, napa ekout sa bann kapon la. Dan enn ti moman ankor, nou pou deklans jihad. Ekout sa bann langaz la mem ou, ou pe krwar bann la pe vinn trouv din, ou pe krwar bann la pe vinn pou sov sa oummat la. Zot pe vinn pou koul ou, pou koul sa oummat la. Zot pe vinn pou defigir Lislam. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lakonpreansion. Eskiz mwa, mo pran tipe letan, pou pran tipe letan ankor. Astaghfirullah. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Bann frer, bann ser, vinn enn salafi. Sa se lislam otantik. Dign de bann kabose, zot fer ou pas kom boufon dan lasosiete. Javed, li met lor Facebook, so bofrer finn shahid. So bofrer finn gagn loner pou et le premie shahid dan Lil Moris. Pa lapolis. Kan zournalis kestionn li, li dir, "Mo bofrer pa'nn al Lasiri li. Li'nn al dan Tirki, li pe fer bann travay ed imaniter." Sa apel sa, to'nn sanz langaz, to rann twa boufon. E koumsamem, al ekri, al gete, al tcheke. An 2018, ti ena enn lekip moujahid ti desann a la Place d'Armes pou aret seki nou apel lamars LGBT. Kan inn fini desann pou fer jihad, tou inn desann, Al-Huda pa'nn desann, tou inn desann, Salafi pa'nn desann. Ki'nn arive apre? Enn dir, "Mo ti al laba pou fer namaz asar." Enn lot, li galoupe, li al fer konferans. Dan so konferans, li dir, e sa finn aparet lor zournal, "Nous accueillons les homosexuels." Ki malprop to fer? To al swadizan anpes lamars LGBT. Apre pou ki to vinn fer konferans pou dir, "Nous accueillons les homosexuels"? E koumsamem, sa jihad la nepli exis. Enn sel lane to fer sa twa? LGBT nepli exis. Bannla nepli la. Ki to ti fer avek sa oummat la, kan to ti rasanble zot dan sa plas la? Alor, se sa ki nou pe dir ou, fer atansion avek sa bann kalite dimoun la. Zot din, se enn din ki pou rann ou boufon. Se enn din ki repoz lor mansonz. Bann frer, bannla konn mwa. Zot konn mwa. Zot kone mo din kot koumanse, kot termine. Me zot koz manti lor mwa. Zot prezant mwa kom swadizan mo swiv Sheikh Rabi avegleman. Zot konn tre bien ki nou din li pa sa din la. Koumsamem, zot prezant nou Salafi, koumsi kan ena pese dan Larabi Saoudit, nou pe dakor avek sa bann pese la. Zame nou'nn dakor avek pese. Lerwa fer li, prins fer li, garson lerwa fer, garson profet fer li, pese se pese. Me bannla, zot prezant Al-Huda, zot prezant Salafi, koumadir nou labous ferme, nou napa kapav denons pese ki pe deroule laba. E koumsamem, bannla konn nou tre bien. Zot konn nou din, me selman zot ale mem. Zot prezant nou kom swadizan nou pe donn viza lanfer a bann lezot. Tousala montre nou ki se bann manter, kan zot pe akiz zot frer par bann mansonz. E koumsamem, zot din, bann frer, sa bann kabose la, li repoz lor linzistis. Toultan zot prezant Al-Huda, toultan zot prezant Sabir kom enn kriminel parski li refite. Me kan lezot refit Sabir, kan lezot refit Al-Huda, sa et konsidere kom enn pli gran aksion, parski refite, zot kapav refit laverite, zot. Kan zot fer boufon avek personalite Sabir, kan zot fer boufon avek bann frer ki lor sounna, sa et apresie par zot. Pa tomem to ti pe dir pa kritike, pa tomem to ti pe dir aret refite, ki'nn ariv twa? Koumsamem, bannla prezant nou kom kriminel, kan nou pe refit parol bann dimoun, kan nou pe refit aksion bann dimoun. Bannla refit mwa pou seki ena dan mo leker, swadizan mo zalou Pia Pay, oubien mo zalou lot la la, e mwa mo pou zalou selwi ki'nn fel. Mwa ki pou zalou selwi ki'nn fel. Alor, bannla prezant koumsi mo zalou dimoun, oubien zot prezant mwa, mo'nn vann mo din akoz dolar. Samem zot argiman. 27 bann ane mo pe explik din, montre kot nou'nn kontredir Koran, Hadith, montre kouma nou'nn invit dimoun ver legarman, me zot vinn avek bann kiksoz parey. E koumsamem, zot konn tre bien, Asraf konn mwa depi 96. Li kone, avan mo terminn letid, avan mo gagn travay avek Larabi, mo ti touzour sa dimoun ki ti ena enn stand anver Larabi Saoudit, par dir se enn pei ki'nn fonde lor tawhid, nou siport sa pei la so tawhid, nou napa dakor avek so pese. Me zot vini, me zot ale vini, par dir Sabir inn vann so din akoz so lapey ki li gagn depi Larabi Saoudit. E koumsamem, bannla, se bann dimoun ki inzis, zot pran pese bann fasik dan Larabi Saoudit oubien dan bann pei arab, zot pil sa lor nou latet. Arab, ena sertenn fasik pe danse, mwa mo antor. Dan pei arab, Ena sertenn madam pe danse, mwa ki an tor, mwa, mo danse, mwa, mo madam danse, zot vini mem zot pil latet, koumadir nou dinn se sante, danse. E koumsamem, zot konn nou tre bien. Zot konn nou tre bien. Ena inn asiz dan liniversite ansam avek mwa. Ena inn aprann dan mem liniversite avek mwa. Ena ti zelev pou mwa. Zot prezant nou kom sek pli danzerez dan sa kominote la. Zot prezant nou kom kanser de la kominote. Zot prezant nou kom bann dimoun, bann zionis. Tou kalite tit bon, zis pou farous dimoun depi laverite. E bann frer, dign de sa bann kabose la, li pa zis repoz lor mansonz, lor boufonnri, lor linzistis. Se enn din ki repoz lor laenn. Se enn din ki repoz lor laenn. Mwa, mo pe dir ou, mwa, mo kone, mo pe repet Sunna Jamaat tou sa bann ane mo pe vini la. Sunna Jamaat pena laenn pou mwa. Bann frer Sunna Jamaat pena degou otan pou mwa. Kouma sa bann Tawhid la, zot, zot ena degou e laenn pou mwa. De lexanp, an lane 2012, Ba Youssouf met enn kes lor mwa. Akoz ki mo'nn refit li, finn bizin al kazern. Bann inn sezi mo laptop, inn bizin al lakour, inn bizin al devan mazistra, inn bizin pey kosion pou ki mo deor. Sa zour la, Fawzi Bakas ti ansam avek mwa. Sitan zot ena degou pou mwa, zot met kes lor mwa. 2012, 2023, 2023, kan Mali met enn kes lor mwa, bay la, enn mizilman mem, li dir to zalou li. Li dir, dan so statement, mo zalou li, mwa pou zalou twa. Alor, zot met kes kont mwa, swadizan mo zalou zot. Donk, sa montre ou kouma zot din, li repoz lor enn degou extrem. Donk, bann frer, bann ser, sa se enn khoutba pou dir ou, zame mo'nn fer enn khoutba parey. Se premie fwa ki mo'nn fer sa khoutba la. Dimoun kone ki bann size ki mo trete, me pou enn fwa li ti inportan. Mo pe invit ou ver Salafiya. Mo pe invit ou ver din ki bann Salaf ti lor la. Mo pe averti ou kont din de sa bann egare la. Fer atansion, sinon ou garson, li pou vinn enn dimoun ki li pou pli gagn traka. Pese bann gouverner, pese bann prins, ki so prop pese. Aksepte laverite. Sinon ou garson, ou tifi, li pou vinn enn dimoun ki li pli interese avek anashid ki avek Koran. Retourn ver laverite. Sinon ou garson, li pou plito vinn enn fanatik mizilman ki enn bon mizilman, enn bon mizilman pratikan lor sa later la. Retourn ver laverite. Sinon ou garson, li pou plito ena tandans vinn taper. Li pou amenn rol taper lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Li pou ena tandans vinn taper olie ki li vinn enn bon mizilman. E koumsa mem, mo pe invit ou ver Salafiya. Napa swiv sa bann kabose la, parski ou garson, fasilman li kapav tom dan enn provokasion. Fasilman, li pou tom dan enn provokasion ki sa pou terminn par bagar. E kan disan pou sorti dan lizie, li pou tro tar. Li pou tro tar. Napa atann sa kiksoz la. Napa les ou garson tom dan sa bann kalite piez la. E mo konsey ou, retourn ver Salafiya. Konn diferans ki ena ant vre tawhid e bann fos tawhid. Si ou napa aksepte haq, ou tom dan akida Khawarij, ou pou enn lisien dan lanfer. Sa se hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki bann Khawarij se kilabun nar, bann lisien lanfer. Bann frer, bann ser, mo terminn par dir, nou bann Salafi, bann la pou dir twa, bann la pou dir twa, Salafi pou fer twa met zip. Bann la pou dir twa, Salafi pou fer twa met zip. Me mo dir twa, o mo garson, o mo zenn, plito mo fer twa met seki bann la pe dir zip, ki twa al met seki bann la finn mete, enn kanson, enn pantalon ki'nn troue, pa enn trou, 10 trou finn ena dan sa pantalon la. Lislam, se enn din ki li napa finn vinn pou satisfer lemosion de bann ti lespri. Li pa finn vinn pou toler bann reaksion ireflesi, iresponsab de bann ignoran. Lislam, se enn din, as-Salafiya, se le rezonnman, lapridans, lasazes. Pena Lislam san sazes. Aksepte laverite, li pou meyer pou ou, olie ki ou tom dan bases e ou pou amenn sa oummat la dan bases. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. أقيموا الصلاة.